Jesu min tawh simkhawm ni. Late number 119. Na thudeih mahmah in tungin ka lung ngaihna ahi hi. Na thupiakna in ka langte khempeuh sangin a pilzaw in hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh om khawm den hi. Ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsunsun hi. Khanghaute sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Na thu ka zuih theih nadingin gamtat sia khempeuh ka pelh hi. Nangmah in hong hilh khin na hih manin na piakna ngeina kipte panin kei hong Nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw hi. Na thuhilhnate hangin thu theihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Worship kipan Topa ni. I theihsa mah bangin tuni a tawpna ding ahih manin ah, i vekin ah khangno min ahih manin khangno min dan a Pasian phatkhopna a mai-ah pai un ci ung zasak e. Ki-apna nei Topa ni. Halleluiah, Topa nangmah in. Topa, Topa nangmah in, Topa nangmah in. Oh, nangmah in, Topa ka sung kong teng in la, Topa nangmah. Oh, nangmah kong sam uh hi, Topa. Hih munah, Topa, kote laizangah om in, Topa. Halleluiah. Amen. Oh, nangmah kong theihkhak manin hampha kisa ung. Halleluiah, Topa. Halleluiah, Topa. Nangmah in Topa, tu ciang dong nong kalsuanpih manin ka lung uh dam mahmah hi Topa, nangmah in thupha pia sa. Halleluiah, amen. Halleluiah. ko koi tuni. Hiah, hiah, Zaliante tawh hong piang Zote, Laipuite, khangno pawl tuni. 2022 a dingin ah, khangno a dingin ah, last service ta maw. Suakta Topa min phat ziahziah ding hi hang. Amen. Pen ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Lamal, lamal zong van nai teng maw. Vanglian Pasian maw, vanglian Pasian. 22 kum ciang tan ci, 25 kum ciang tan ci kei tua khempeuh a piangsak pa na hi. Na sep thei lo kha zong om kei, a bang lian Pasian. Ka min ai phat ziahziah lai ding a pan a pan. 22. 22 kum ciang tan ci kei, 25 kum ciang tan ci kei, tua khempeuh piangsak pa na hi. A piangsak pa na hi. Halleluiah. Nangmah thei lo kha zong om kei, na sep thei lo kha zong om kei, a bang lian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng bek hi leh zong, nang a ding haksa om lo. Zo bek lo, a khawng zo bek leh hi. Jesu nang sepsak ding zo hi. Mite a thansak pa, mite bawl pa, mite nang nawn nungta sak thei pa. Sina tu bawl zo pa hi, halleluiah. Nang le kei hong tan pa, hong kei pa tua Jesu hi. Thanna dong pai kik i kumpipa. Khua le gam ciang tan thei kei tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei. Nangmah thei lo khat zong om kei. Na sep thei lo khat zong om kei. A bang lian. 22 ciang tan thei kei, lungna tawh sa ding a. 22 ciang tan thei kei. 25 ciang tan thei kei. Tua khempeuh a piangsak pa na hi. Amen, halleluiah. Na sep thei lo khat zong om kei, a bang lian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng bek hi leh zong, nang a ding haksa om lo. Khual zo bek tungah khual zo bek leh hi. Jesu hong sepsak ding zo hi. Tuipite a thaisak pa, tuipite nang bawl pa, tuukeute nang nawn nungta sak thei pa. Halleluiah. Sina tu a khual zo pa, a nungta Pasian, minthanna hong pai kik. Nang sungah buaina teng bek hi leh zong. Nang sungah buaina teng bek. Bang hiam na buaina tua Jesu kiang nai. Halleluiah. Nang sungah khat tung na sungah sia lai ding a. Nang sungah buaina teng bek. Nang sungah buaina teng bek hi leh zong. Nang a ding haksa om lo. Tua zo te tungah tua zo te tungah Topa pa lo hi lo. Tuipite a thaisak pa, tuipite bawl pa, tuukeute nang nawn nungta. Halleluiah, sina. A tuan zo pa, a nungta Pasian, minthanna tawh hong pai kik i kum. Minthanna tawh hong pai ding kumpipa. Minthanna tawh hong pai kik i kumpipa. Hey! Topa phat ning. Satan hong, hey, na kap peuh, hey, hey, hey. Upna ka sa sia na Satan hong, na kap peuh. Satan hong, hey, na kap peuh, Topa Jesu in. Tuni a sanggam pian ding a, aw, na lungsim ah nang nu hoih kei teh, nang pa hoih kei teh, nang pa kician kei teh, nang hoih kei teh, nang dam kei teh ci leh Satan in nang tawh hen sawm hi. A zo, Satan nang ka lungsim ngaihsutna pan paikhian, kei pen a suakta pa hi. Halleluiah. A suakta nu hi a ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang ci leh Topa pen i bangkim, i gualzawhna in na khempeuh ama khut sungah, na khempeuh Topa in ei hong thei a, Satan in nang pen hong zozo lo ding hi. Halleluiah. Bang hang ci leh i bangkim, i munkim, Emmanuel Pasian tua Jesu hi. Halleluiah. Kei hong bawl Pasian, kei hong hak a, nong tel bang, hong tel ta hong kei. Lametna bei ciang, kei nong ompih hi. A muanhuai ka suanpihna hi. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong thong to hi. Mun sanna ah nong thong to hi. Ka bang pilna hi. Na hehpihna tawh kong mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka hihnate kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Amah lian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang, hong it bang om lo hi. Topa thungetna i biakpiak thei lai dih hiam? Halleluiah, lungdam ko ni. Kum bei dih hi ta, hih ciang dong youth service ei zong in ah, hih ciang dong i pawlpi khangnote neu pen pan lian pen dong, aw, i tu hun hong kha mah ding hi. I pa hun hong mah ding hi. Ahi hang tua teng pan ah Topa hong thong to. Aw, hih ciang dong damna hong pia. Amah phat thei ding hunsante hong pia. Aw, halleluiah, lungdam ko ngiat dih hiam? Halleluiah. Hey, halleluiah. Topa, ka tu hun, ka pa hun hong mah hi. Aw, tuate lam pan hong thong to in ah, aw, na hehpihna musak in ah. Halleluiah. Aw, halleluiah. Aw, nang kong liansak pen hi. Nang kong pahtawi hi. Ka bangkim na hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa in ah khangno sungah na lianpi sepsaknate ngaihsun ni. Lungdam ko ni, na tampi tak kisem hi. Halleluiah, Topa in semsak zo hi. Aw, makaite tungah, aw, theihtheihna i zong in ah, idea tuamtuam teng pia hi. Tuate Topa hong hih sepsakna hi. Topa hong makaihna hi. Ama zia hi. Halleluiah, halleluiah. Eite kisam theihpih ding om kei. Tua Topa Jesu hangin a kisam theite hi hang. Halleluiah. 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 Oh, nong sepsaknate hang lungdam, lungdam uh. Halleluiah. Topa, nangmah hih ciang nong ompihnate hang ka lungdam uh. Kote phatna ka hihna bangmah uh Topa nong sa, nong ompihnate. Aw, kote ka Topa, kote phatnate ka Topa. Aw, nong ompihnate ka mu ka lungdam hi. Nen ciang ka zak ding uh Topa, lasakna i zong in ah, munte i zong in ah, aw, thugenna i zong in ah, kammalte tawh, aw, hanthotna tuamtuamte a kipan Topa, kote na hopihna, nong tonpihna, aw, hih sang ngiat tan cin ah, hih ciang nong tonpihnate hang lungdam ka neih lai hun le vai khempeuh Jesu Khrist na min suang thu ngen kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Min thang ngiat ta hen. Amen. Hello. Hello. Tha i ngah hia? Tha i ngah hia? Kei bangin worship pen tha ngah mahmah ing tuni. No zong tha ngah dingin hong lamen ing. Tuni a tawp ni ding ahih manin ah, ei zong mi zong tampi tak hong pai ahih manin, tuate zong Pasian thu ngai ding vive ahih manin ah, Topa hoih hi. Tuna pen hi leh kei hun nuk tawh khit ciang i short speech a paipa ni in ah, U Biak Sang hi ding hi. Hong pai leh, kizem dan hong zong tuni hoih ve deidei, guys. Tuni style mahmah hi dan ding hi. Pasian in hong zatsak hen. Lungdam ei tuni. Tuni, ya, tu kum a ding maw, a tawpna kikhawm theih ding ah, a ta teng hi teng ah hong kimsak theih man lungdamna i ko hi. Tua tu kum zong ko, kei zong kiging ma, kiging tampi om in a, yang sawt gen kei ning maw. Den ciang zong chairman nu na, ya, bang a le, teci pan nuam khawng, lasa nuam khawng om len maw, tuni tu kum a ding a tawpna cia kiging ciat ni, a kuamah teuh tha la ni cih tua hong zawn nuam ing. Tuni kipat ma ka tawm thu ka ging gen manin ah, mai in ah lungdamna kohna hun ci ni in ah, tu kum khangno makai ka hi hang pen ko a sem in ah khangno member om kei le pen bangmah kisih thei lo e maw. Tua ciang khangno khempeuh pen thupi mahmah in ah, sawlsawlna hong mang in ah, tua pa i gelna maw, kam kiselna om lo in ah, hihna bangbang kimang ahih manin ah tua pen Ka lungdamna uh lian hi cih hong gen masa ing. Thumang lo khawng om le zong mailam ciang makai, tua dan ciang a mang lote zong maw, mailam ciang in ah khangno hi dan group gelna i zong in ah khangno kithuahna khawng maw, hel semsem ni cih tua hong gen nuam ing. Tukum zong hiah khaino i zong ah Kamlun, Sasan le Khaipu zong thupi sa mahmah, amau zong nasem puaipipi in ah maw, ka sepkhopnate uh tukum bang kum masa lam bel vai om lo in ah kum bei kuan ciang a vai tam cih takin tam in ah hiah khainote bang sai khawng hong nei in ah maw. Tua pen buaipipi ah album khawng tampi tak ka hihnate uh ah tu ciang hong tangzungsak amau hang zong tampi tak om hi cih tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah hiah album vai bang a diakdiak hiah Pa Thangno le Nau Tuang maw, khangno makai lakah lo ah tavuan a kisei hi ziau in ah amau zong hun tampi tak bei, tun zong tampi tak hih ding om lai maw. Tuate zong ka zawh dong uh thungetna pangpih lai ni cih tua hong gen masa ing. Ok, tuni bel thu short speech ka ci in ah ka Lai Siangtho mun nih hong sim masa ning. Late a lian 128 a neu 2. Na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Tua khat, tua ciang a Korin masa a lian 10 a neu 31. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un. Lai Siangtho simnate Pasian thupha hong pia ta hen. Ok, tuni ka hih Lai Siangtho thulu bel om tuan kei na maw, a yang ka khangnote ka thapiak nopna ci ni in ah, a thu ah tun kei na pen na i sin pen experience ci pen i ngahna haksatna pan kingah bek e. Tua pa vai, haksatna i zong a tua khit ciang a senpi lohna, dam lohna, a hoih lo pan experience kingah zaw e. Hi ci gen pak leng maw a tom in ah. Tua ciang a na haksatna khangnote tungah ka haksatna i tuakte pen, tua pen a taktak a lungdam kohhuai zaw hi cih tua hong gen nuam ing. Tua lo a pen, hello. Tua lo a pen kikhangto zo lo hi. Tua ciang haksatna sangah lai zo lo ci khawng. Tua pa lawmte tawh bang a, bang ci dia, kilawm hoih na muh na dia pen tua na lawmte tawh a kithutuak lo hi ziau e. Tua ciang na pen hoih i lak le pen, bang ci a na, tua tungtawn a nang khangto pan dia. Tua khangnote lungsim pen en social media mu in ah mi omdan khawng i muh ciang a, aw, nop tuak tak ei. Ei amau i hong lak pen a tua a nop teng bek e. Bang a le hih Vine bang kici a le tua short video ah ka muh khat, tua lettamate in ah na bawl ziauziau e, teh ziauziau hih mengmeng e. A siamten a hih ciang a nop tuak mahmah e maw. Hih zanzan e, manlang e, ken zong hih ngap tak ing, hih bel bai haksa vet kei. A hiang i hih taktak ciang en zo lo e. Tua pen bang experience hi ziau e. Tua pen mi a siamten a hih ciang a baih mahmah e. A hiang tua tungtawn a ei zong khangnote kong gen uh a, na hoih, na ut a om leh na sin kul. So, no pain, no gain. No pain, no gain. Tua hi ciang khangnote, tua khit ciang a kong share nop lai zong, ya, bang a le, ken zong ka hong share. Hih dan a na, hih dan a kilevel a khangto ding cih pen haksa e leitungah. Tua hi ciang nang i focus pen, khangnote tu bang nasem ciauciau om ta ci ni. Nang i focus pen, ya, Pasian thu ah na focus nop leh, a dangte pen tawm khat ta i khiap kul e. Pasian thu ah i na involve nop leh. Bang hiam cih leh, hauhna, minthanna, ahi zong a, a tuamtuam om ahi ve i tel theih ding leitungah. Pasian in pen mi hong bawlsak a, He give us a choice. No, a choice, ya, hi mai. Pasian in ah ganhingte tawh i kibat lohna pen bang hiam cih leh thu ngaihsun thei, decision bawl thei. Tua hi ciangah decision bawl thei. Nang i decision na bawl tungah tua pen nang a thuak ding nang. Tua hi ciah tua pen na Pasian thu na kalsuan sawm leh nang a dangte i khat kul. Nang a dang sum na deih leh Pasian thu kiam dih pah. Minthanna na deih leh sum tawh hong pai siang nang lawm hoih, lawm citak khawng hak ngah, hak pai. Mi minthang te khawng en leu cin. Mah hiam cia mun khempeuh a mi minthang ai cia paipai kul ai cia a lawm sit ka cia friendship tua ta a om veve. Tua cia nang i focus pen i theih ding kisam maw. Tua cia Piangno bang thupi ka sa, Piangtawng hi zaw e. Piangtawng bang a tha, a innkuanpihte mel deih khol kei na, thapia hi keng ei maw. Yang hoih ka sakna ong om e. Tun soccer uk mahmah e ve, lah bawl ong. Aman hanciam pah maw. Tua pen a family te zong a support zawh ding zong kisam veve maw. Tua pen tua i hanciam tungtawn ah a gualzo ding hi pan. Tua pen en koi ci dia Pasian thu tawh kituak kente ci-in ah na khat hek le pen. Tua pen Pasian deih lo hi ei, deih lo hi ei. Ci pahpah tua dan hi lo dia, a tua tungtawn ah amah pen a khangto thei, ai kei le zong kia thei veve, a yang ama i decision maw. Tua hi ciangah ei i focus tek pen kuaman kigen thei lo, nang i focus pen a tawpna a thuak ding pen nang. Nobody else. Na sanggamte zong hi lo, na nu na pa zong hi lo. Tua hi ciang nang i ngimna, nang i focus maw, i theih ding tua pen. Tua hi ciang tua kong cihna pen tena Lai Siangtho sungah ka cih i sim mah banga na utna a om leh na hih kei leh nang tung lo ding hi zia. Thugennate Pasian thu hang ta hen. Again, keima i lakdan hi le, mi, na utna khat zui dingin mi a pau zongin na tete ngai, listen lo ding tete i cih hanga ki-impact sak lo ding mah, a mo i cih hanga kia lo ding cih dan ken lai nge. Tua le i teci panna, lungdam kohna cih dante i hong a om dia. Hong ni. Halleluiah. Tuni hih teng munah ding thei dingin Pasian cidamna hong piak man lungdam ing. Teci panna khat nei nuam. Zani mawtaw ka hawl ciang, ka hawl leh hih panna i khat khawng kipaina ahi na, mi khat kha in, tua pen ka mawtaw pei pen khua dam ciang na thep sei thei zel e. Tua pen ken tua di mah sa in ka pai ciang a mawtaw pei pen 28 hi in. Hua teng ka tun ciang a, 28 pan 24 na kiam suk in, tua pen hih ciah kik leng 24 na kiam leuleu le tung ngaih sunsun. In ciang a, Pasian kepna mah hi lo dia. Ki-awi lo, ki-awi lo in ciang a hih gas sai a pai in, mawtaw pei mun a en. A sai a ka et leh na om lo. Na om lo in ciang tua a gas station a te tawh hi in. Ka hih leh na kiam semsem e. 7 bek na om e. Tua pen 12 le lang khong a cia khua la dam pian maw. Ciang a kei zong tua app pan a hua bi men a te call in. Hong pai o nong huh kul i cin sam. Ka ci hih teci panna ka ci nopna pen bang hiam cih leh, i nuntakna pen kithei khol lo maw. Tua khong na ciah zen leleng mawtaw la kihat hawl pian in bang lo khat piang thei e. A hang ka ciahna ngaih sunsun in. Tua dan bang lo khat piang le lah kimuang mawh lo kei ciang. Vantung gam tung di kimuang lel a hang Pasian ama min phat thei ding a hun phang pia lai man Topa tungah lungdam ing. Tua hi ciang a ka gen nopna biakinn i pai khong, kha bang cia, khangluite in Zomi paunak hiam khat ah sialpi lo kuan dan a cih dan a mawk pai pai mawk pai huaihuai huai lo nate ang telsak nuam mahmah ing. Biakinn i pai pen man neisakin, thankik banga angel sanzel lo diam maw? I hihna khatah Pasian i biak zong biatak pi dingin, pawlpi mite ang zong hong hanthawn nuam ing ei. Topan thupha pia ta hen. Lungdam kohna hong nei nuam ing inah la zong sa ding. Thaw tuang sakpih le hoih in ci, kah tawh hen uh, sawt bek gen lo ding. Gualzawhna cih lep le sak thuah nung inah, upna Khristian i hih i hamphatna tua teci hong pang ning. Khristian i hihna sungah hampha ka kisak mahmah pen upna le lametna i neihna. Upna le lametna i neih cih tak ciangin ah i deih khempeuh ngah, i deih khempeuh thakhat thu a kingah vat lo mate. I lunggulh khempeuh, khat veivei bang i lung kia diaiduai kei thei in. Ahi zongin ah, Khristian i hihna sungah i hampha ka kisak mahmah pen a lungkiat huai tampi tak i deihte i ngah loh hun nangawn ah zong Topan hong lungkiasak lo in ah, kal khat khit kal khat, lametna hong guan toto e. Lametna hong guan toto in ah, ngah khempeuh a piang khempeuh pen ngaihsunsun leng ei a dia hoih pen na na hi zel in ah, innkuanpihte dia hoih pen na hi zel in ah, Pasian a dia hoih pen, pawlpite dia hoih pen ahihnate ka ngaihsut tak ciangin ah, Pasian i upkhak, Pasian ka upkhak, a uphuai sa semsem ing. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ka innkuanpihte bai zong hi a, vaiba ah zong kigelh in ah, tua tawm khat teci hong pang ning. Zing ciang hunpi ka hih ciangah hunpi ah gen nawn lo ding maw? Kei bang hunpi ka zat ciang thunep nawi tawh thuah nuam sa lo lo e. In, tawm khat minute 2 khawng gen lai ning in ah. Pasian thupha hong piaksak in ah, kuamah ciat thungetnate hong dawng in ah, a taktak in ah interview, ka innkuanpihte interview pen 2020 kum pek ahi ve. In, visa hong piak theih loh tak ciangin ah, counsellor-te in ah naupangte pen a nu lo tawh pai ding hoih na sa hiam, na kizo hiam a cih tak ciangin ah, hih tan bia sawt ding sa lo ih ciangah bangmah i zo a nu tungtawn mai hen ci. Ahi zongin upmawh sangin ah innkuanpihte vai hong zekai tak ciangin ah, a lampi khat hong ki-om dingin ah hong kithawi tak ciangin ah, a nu mahmah in zong, bangmah zong naupangte sang kahna zong lah deih banga sang, online ciang mek tawh a kah hi in ah, deih a kah lo, kah thei lo ci ni. In tua tawh, tukal Monday ni in ah visa, tom gen nop tawh pak le hang visa la thei ta, visa pen in hen ta in ah, tua khit tak ciangin ah vanleng letmat pen ka lei a leh, Korea Airline ka lei masak sawm pen Korea Airline lei dingin ah Atlanta ken va pi dingin ah naupangte amah, border pass ci in ah immigration pass pen, Atlanta ahih kei leh Dallas ahih kei leh Chicago cih dan pian a om ahih ciang a Atlanta va pi dingin ah tua tengah naupangte tawh zan khat khawng giak hithiat dingin ci a ka ngaihsut pian leh ka det leh ni 7 ni pen kimat cih taka kiman, December kha ni 7 ni pen kiman bilbel in, Qatar Airline kiman bilbel ahih ciang tua ka lei leh, ka lei khit tak ciang a Sia Suan i airline ka dot a leh Sia Suan nang i airline nong ciah lam bang dan hiam ka cih leh amah pen ni 7 ni a hong ciah dingin ah Malaysia panin ah Doha, Doha panin ah Chicago hi dingin, O'Hare hi dingin. Cin amah, a airline khempeuh le, a nambat khempeuh hong khak tak ciang a kei naupangte tawh ka lei teng tawh kitun kibang linlian e. Doha pan a Sia Suante tawh airline kibang linlian in tua zong nakpi takin ka lungdam sawnsawn maw. In ka kha muang peuhmah in ah kuamah ciat i thungetna hong panpih lai un la cidam taka Sia Suante, airline ai a cancel bangmah om lohna ding kei a te ahi zongin ah cidam taka, zin i muak theihna ding nan, thungetna hong panpih lai un la, a diak na den a ka gen a laklawh khat a kong khawl khat. A nu in zong phal maw, a nu in zong hoihsa in naupangte sangkahna ding a ngaihsut tak ciangin amau zong pai mai hen. Kei ahih leh bel, a hun hoih ciang Topa'n lampi hong honsak in teh cih teng tawh, a nu i phalna ngiat tawh hi-in ah, ka zi thupi ka sa a, naupangte a deihsakna thupi ka sa a, tua hi-in ah, cidam taka naupangte i muh theihna ding le Sia Suan zong, cidam taka hong tun theihna ding thungen a phawk lai ni cih tua tengte ci panna hi hen la, hiah la bel, khangnote kikhop a tawpna ahih lam ken thei lo e. In, khangnote kikhop pen a tawpna hi kei hen la, naupangte bang tawh, hi to suak le ka ut pian hi-in ah. Mai Sani ni pen bel, zingsang nai 9 breakfast om in cin, nai 10 pan tentan kipan ding nitak dong, LPC ah Bowling Green ah tua om ding hi-in ah, khangnote in schedule i neih kei a leh zingsang pan nitak dong in ah, LPC te tha va pia suk ni, Bowling Green ah tha va pia to ni cih tua Jesu min tawh hong zawn ing in ah, a hun zui gupkhiatna thu kitangko ding ahih manin ah, a kuamah ciat in ah Mai Sani ni pen, vaikhal lua dang a om kei a leh i vekin ah a kizawn phapha hi hang cih tua teng hong gen nuam ing in. Hiah, thawtuang tawh sin het loh gualzawh la cih khat hong san nung in ah na mu zo na lawm. Hih la bel Pasian hong piak, 2006, 2005 hun lai pek a Pasian hong piak khat hi-in ah, Suannote album ah zong Khualpu a kici khat in ah, Laituite hi-in ah aman zong sa in, Pasian minthanna dingin ah hong sa nung in ah ka sakkhelh uh amah le lah, ka sakkhelh dan teng khempeuh pen bel a music ci ziau ni aw. Le lungdam. Tuni kum khat ah i zat zel, i zat den ahi khangno hun a tawp ni dong tonpih Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Tun khangno hun tukum sung om nawn lo ding hi mah ta se leh i lungsim sungah omsakin Sani nite hun hong pia maimai loin kha, kikhop nitna om kei leh zong, khangno nih le khat kimukhawm Pasian thu kikupna nei ding hi hang. Ahih kei leh dia Sia Khup cih mahmah bangin ah kikhopna omna peuhpeuh ah, gentehna LPC khawng ah zong va kikhawm ding hi hang. In khangnote tuni ciangciang lungdam lungkim huai sa mahmah ing. In i nuntakna ei leitung mite banga gamta thei dingte hi lo i hih manin ah i vaksuk i vaktohna mite etteh takcing le thukhung ta i hihna kuamah tek a kitel ding le mite etteh takcing mite limpha suak dingin khangnote mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ing ei. Hello, hello. Lungkham buaina tuihual hong kilok zel. Lungkhamna, lungzinna, lungapna, lungvaihna, mangbatna, zinling bangin hong nawk hangin tuihualte a daisak thei pa Jesu. Suangpi panin tui luangsa, gualzawhna in Topa khut sung bek hi. Hih nuamna thu mite theisak ni. A hun hong tun ciang. Mai-ah lungkham buaina tuihual hong kilok zel. Lungkhamna, lungzinna, lungapna, lungvaihna, mangbatna, zinling bangin hong nawk hangin tuihualte a daisak thei pa Jesu. Suangpi panin tui luangsa, gualzawhna in Topa khut sung bek hi. Hih nuamna thu mite theisak ni, a hun hong tun ciang. Ka khittuite hong lungsiangsak, nuamna lampi ah kei hong kha, lungdamna sun nitak bang, sun nitak bang. Leipi panin kei hong lamto, a liangko tungah hong tuangsak, amah ading hong ciamteh. Gualzawhna in Topa khut sung bek hi. Hih nuamna thu mite theisak ni, a hun hong tun ciang. Topa minthanna hi ta hen. Pau mai ding vat hi ngei. Hi dan a khangno hun pen tun kum 2022 maw. Tuni a tawp ni ding a teh pau mai mahmah maw, leitung hun pen hun nawh mahmah in sak le khangah tu laitak bang pen keima phulkhak tampi tak om in, tua pen kong hawnsawm nop khat om in, khangnote pen i khangno lai, i khangno lai-a Pasian na, Pasian deihtaka i phat theih loh hun hong tung ding hi. Tun Sia Michael te khawng bang pen, i siate khawng pen, Sia Thangte khawng pen a lawp mahmah hang a lamzah ding vua lam zo nawn lo maw. Na khangno lai uh pen Pasian phat nuamsa un, ni khat ni ciang na kisik kik ding uh ni hong tung ding hi. Tua cianga pen lei bek sik kha ding hi uh teh cih pen hong hanthawn nuam masa ing. Tu sung teng pen ka ute damlohna hangin ka lungsim sungah bang lut hiam cih leh, aw leitung i nuntakna sungah bang hong lut hiam cih leh, Jephthah tanu mate si ding. A nuntakna Jephthah tanu pen si ding kithei, bang hang Jephthah in pen, Jephthah pen zawlta hi in ah, a hianga pen Israel mite salah Egypt ngam a sal pana a paikhiat uh cianga lamkalah kum tampi tak pai khin maw, tua kawmkalah amah ngalte Ammon mite in pen Israel mite bawlsia in a om laitakin ah Jephthah pen a pa inn pana hawlkhia, nu kibang pa kibang lo ahi hanga a inn luahza ngah lo ding ahi manin a cin hawlkhia uh hi. Ahi zongin ah ni khat ni cianga pen Ammon mite pen hong khang in ah ngal hong lala in ah Israel mite in lau mahmah in ah om laitakin ah Israel mite makaite in pen Jephthah pen amah makai dinga teel in ah a sap uh ciangin ah Pasian tungah kam na ciam hi. Bang ciam hiam cih leh Topa tungah, hih ka ngalte ka khut sungah nong piak a leh inn pana ka ciah cianga ka inn pana hong dawn masa pen meihal biakpiakna pia ning a ci hi. Tua teng takah Thuhilhkikna lian 19, 11, a neu 36na na en leu cin, hih Jephthah tanu pen piangthak ahi dan ding, no tua ci dan, en tua ci dan i ci thei tam maw? Pa aw, Pasian tungah kamciam khin na hih leh na kamciam bangin kei tungah hong sem in, kei tungah bawl in ci ngam hi. Tua ciangah Jephthah tanu pen piangthak mahmah khat hi ding hi cih pen hih tengah hong musak a, bang ngen nuam ka hiam cih leh ka u tapa hong a natna pen ulian natna tawh om ciang ka lungsim pen kitamza hi. Aw, leitung i nuntakna pen sawt dam lo ding cih i kitheih ciang maw, Pasian thu a kihat thei lo hi. Pasian sungah maw, zing ciangah si ding a kingaihsun lecin maw, lam loin om thei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah hih Jephthah tanu zong pen si ding cih kithei a ciangah pen a pa tungah kha nih khuan ngen ei. Leitungah maw sawt dam sawm luai ciangah Pasian i phat zah dia kiphat zo lo a ve. Zing ciangah si ding a kingaihsun vo. Pasian phat loin om thei lo ding hi teh. A neu 39na en leu cin, mual tungah a lawmte teng tawh kahto in ah ama i nungak hihna pen siangtho taka zang ding. Leitung cih le sa tawh ngaihsun leng pen a piaupa dan, dawngthawng khawng a piaupa bawl ding dana ngaihsun kha ding hi hang. Tua dan lam hi lo. Mual tungah pai in ah Pasian tungah deihtaka thu ngen a kap hi. Tua ahih manin leitung i nuntakna maw, Pasian pen i phatzah ding a i phatsak theih loh pen ken zong tua ka ute pen tua dan a hong hi vat ciang a pen, aw, tun si ding, a nuntakna pen siavuante letmiau hi ta. Naupang no khat a ciang a, aw, ci ka lungsim ah pen kei zong a si thei ziau ka ve maw, a na khol hi vet lo. Zan 12 khawng a zun tha pen, a zun pen sisan hi ziau, a man hi ziau ve. Tua hi, hih leitung i nuntakna maw, hih Jephthah tanu pen etteh tak ka sa mahmah. Tua ahih manin ah hih Jephthah tanu banga khangnoten zing ciang mahmah, a hiang na sem lo ding, company thawng lo ding, business khawng nei lo ding ka cihna hi vet lo maw. Ahi zongin ah zing ciang mahmah si dinga na lungsim a kingaihsun lecin Pasian phat lo a om thei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah ei a, Pasian thu um ei UPC te bang pen a diakdiakin a deihtak a kipan hun mahmah ta, nung tu sung tenga YouTube a ka et khat. Hih lamtual ah ei pawl hi lo maw? Lamtual ah pen amau revise ziahziah, salan la khawng pen ei a dan hi khol lo maw? A hiang lam in ah a mite uh pen tuk ziahziah e. A hiang a tua a khanglo sak zo lo uh e. Tua hi in maw, no na hamphat dan uh maw, na nu le na pa uh Pentecostal sung pana a suak, Pentecostal innkuan sung pana khangkhia na hi pan vua hih upna sang thei na hi uh. Ko ka nute khawng uh maw, a sanggamte i tui, a sanggamte hihna pana kinawlkhia, sanggam hihna pana zong a bangci a hi thei nawn lo, sanggam hihna pana a kipai velvel. Tua hun lai khawng ah maw hih UPC pen amau ki-it ngiate, Pasian phat lo in om thei lo. Tun ei pen ngei na seh lo ta e. Hih UPC upna, hih thukhun upna pen en ngei na seh lo ta. Ahi ziau ding a khat a ka lungsim ah bangci a vei luatna maw hih khangnote sungah. No pen hampha lua, na nu na pate un hih upna sungah Sunday school hong kah, tua sungah Jesu Pasian khat hihnate hong ngen, Jesu min tawh tuiphumnate hong hilh to, hong hilh toto in. Ni khat ni ciang a na nget, na lungsim vua, na nget nak vua, na lungsim uh kitamza, na nget ni ni vua Pasian in hong pia ding hi ziau ve. Bang hang, na sung vua kituh ta e. Tua ciang a ko khawng i nu le pate khawng pen maw amau hi vet lo. Tua ahih manin ah hih Jephthah tanu banga zing mahmah ciang a si dinga kingaihsun, zing mahmah ciang khangno kikhop zo om nawn lo dia ngaihsun vo, am mahmah ding hi uh teh. Tua ahih manin ah hih Pasian thu pen am hun mahmah, hih leitung hun pen sia mahmah ta, natna khawng maw na theih loh pipi uh natna om ziauziau. Tu laitak a i misite khawng en ve vua, lumsuak hi ziauziau hi. Tua ahih manin ah Pasian na phat lai phat theih loh hun hong tung ding hi ta hi. Tua ahih manin ah Pasian i phat zawh laitakin, na phat kei vua le ni khat ni ciang na kisik hun, tua ciang a pen lei bek a sik hi ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Jephthah tanu bang a mate, i nuntakna pen manpha a, Pasian a ding a, Pasian phat nuamsa zungzung, Zion tate i suak ngiat nading le, no pen mi hampha mahmah hi uh teh. Bang hang hiam cih leh, Pasian a phatphat mite in maw, mi ngen si man lo hi. Hih Jephthah tanu zong kha nih sung si ding, kha nih sung bek nungta ding cih thei ciang a, mi ngen si man nawn lo, mi hoih lohna khawng mu man nawn lo, bang hang si ding cih kithei. Khat tangthu khat ngen pak ning ei. Rome khua ah tangval khat sangkah om a ve. Rome i cih pen RC te khuapi ahi na. Tua ciang a, nang hih khuapi ah bang hih ding a pai, pilna sin ding a, bang pilna sin ding, bishop ngah nuam. Tua hi leh bishop deihtak a sin ding, bishop ngah lecin, tua khit ciang nang bang sawm ding ci. Tua khit ciang a governor ngah kik ding, tua khit ciang bang Pope khit ciang a pen amau a om nawn lo maw. Tua khit ciang ka si ding ci e. Tua hi leh, tua Pope dong a tun theih nading a pen, tung ding maw tung lo ding kithei lo pi pen, deihtak a thu ngen a, a deihtak a hanciam ahih leh, zing mahmah, tua hi leh na sih nadingin nang bangzah vei na ready in kithawi khin na hiam ci-in ah, tua pastor pan a dot a leh phi thei lo ve. Leitung pilna maw thupi mah, ahi hang tua leitung pilna pen ngah ding maw ngah lo ding. Company pen deih mah hang, company pen tun kipan ding, hong senpi suak ding maw, senpi suak lo ding, kithei lo ding. Ahi hang i sih ding ni pen tichia hi aw. Tichia hi, sih ding pen tichia hi in, tua si dingin vantung gam tung lo ding. Tua pen no na ready nai uh hiam? Kei bel ready khin hi. Tun tak bangin pen Pasian hong pai leh kei ready khin hi. Tua ahih manin no mimal kim, hih khangno, no khangnote kidong un. Tua ahih manin Pasian thu sungah Na hih theih lai uh, na hat lai uh, Pasian thu sungah deihtakah kibual unla, Pasian tungah ngen lecin, a ngen peuhpeuh tungah Pasian ama kha bua hi. Tua ahih maninah Pasian hoihna na mu nop leh biakpiakna, phatna, hihna khempeuh ah, pawlpi nasepna mun khempeuh ah pai lecin, Pasian in na theih loh kalin, zan a ihmut kalin, ama thupha tawh thupha hong pia dingah ama hoihna musak ding hi. Ka lungdam. Wow, na sia thei tak hang ei de. Uber John hong om ta in, Uber na kisap uh ciang na sam ziazia un la sia zong, i vek a ina i lunggulhpih mahmah hi na Pasian in hong dawng ahih man lungdam in, Pa Thang zong i Pasian in amah dan ina i Pasian thu a hat dingin i khangnote thupha hong pia la. Tua zong new member zong ki-at in tua group songte zong Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tun, sumpi dongna lam a pai ni in, la a sa ding ina, Lia Hau Lun maw. Tua khit ciang, sumpi hong dong, sumpi hong apsak ding ina, Ta, Pa Khai, Tang, sorry, Tang Pa Khai. Pa Khai maw, aman hong apsak di. Tua khit ciang, U Biak Tungte Pa Khai maw. Tua khit ciang i hong donsak di pen, Siamnu le Michael ci ni. Hong pai va le. Tua le Pa Khai a khat pen ci ni. Lungdam hang ei le, tu kum khangno hun ah ka khatvei kikhopna hi bilbel in ah tuah pha peuhmah ngei, lungdam hang ei, sumpite Topa na, hong piaksa i khut humte ap ni, Topa min tawh ap pah ni. Halleluiah, vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah in tu kum in Topa khangno hunte Topa a tawpna ci-in ah Topa tuni in ah Topa, aw khangno mun tuam gam tuam panin Topa hong kaikhawm in hih mun nangma biakbuk sungah Topa tuni in Topa a thak in ah Topa nangma min phat dingin kaikhawm na hih man lungdam thu ko ung. Tuni in Topa kong kote in ah Topa guaktak in pai lo in Topa ka khut humte tawh Topa nangma minthan nading, kong tawi kong puakte uh Topa nangmah in hihte Topa ka piakkhiatna khutte uh Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, ka lungsimte uh Topa nangmah in hahsiang inla Topa, hih ka piaknate uh Topa a kizat a kizekna Topa nangmah in muibun a Topa, aw hih sumte Topa nangma gamzaihna dingin Topa kizat nading thupha hong pia ta in. Tua bek tham lo in Topa, tu kum a tawpna ahih mah bangin Topa, Topa nangmah in thupha pia inla, mai kumte ah zong Topa siangtho le limci takin Topa khangnote Topa thalawp semsem a nuamtakin nangma min phatte Topa hih pawlpi sungah Topa hong picingsak semsem ta in. Tuni a ka kaihkhop uh sumpi khempeuh a kizatna Topa kizekna nangma minthanna hi dingin Jesu na khut siangtho ah apin thu kong ngen uh hi. Late, hello, hello. Late 23 cih tawh Pasian min phat nang ni. Leilung tuihualpi in hong nawk ciang, cihna thei loin ka lim ciang, ka ta aw lo, ken nang tawh kong om khawm hi. Tuihual daisak Zeisu in kong deih hi. Topa ka suangpi nang na hi. Ka mun kim muanhuai zong nang na hi. Ka kupih leh hong honkhia pa ka Zeisu, ka ang sung lungmuang hong khol den hi. Topa ka suangpi nang na hi. Ka mun kim muanhuai zong nang na hi. Ka kupih leh hong honkhia pa ka Zeisu, na ang sung lungmuang hong khol den hi. Na ang sung lungmuang hong kholsak aw. Zeisu minthanna hi ta hen. Siam mahmah ei, Pasian a tanu hong zasak semsem lai ta hen. Tun lungdam thukona a om lai dia. A om not kei leh, humpi sap nadingin na nungak thumte lasakna sam to pah ni. Hello, hello, hello. Hello. Papa Zu bang tawh Pasian hong sak. Hello. Ellawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka sak zai late hong ngai un. Pilna siamna ka nei loh hangin, ka nunna selnau bang pum in. Aw ka nunna tua niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Topa nang ding kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ci-in hong nial ken. Nang ding lipsin bang hi nuam ing. Aw ka nunna tua niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Aw ka nunna tua niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Ellawm pak bang ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Jesu minthanna hi ta hen. Hihte zong nak siam ta kei de, zepna tuamtuam hong om in. Amau zong Pasian in ama min phat zo semsem ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah khangno a tawpna thuzaksakna. Pai ve le. Halleluiah. Tuni kikhop a tawpna cih tam, a tawpna hi het kei maw? Tam cih ta tam ei program pen maw? Ina, hih dan a service i neih loh hang den ciang Sani ni sim vai om den hi cih theisak masa ni maw? Ina, masa ina hih banga i khop sung, tukum sung tawntung haksatna tuamtuam, worship te hi ta leh, a kihel mimal kim ahi zongin ah, khangno service i neih tohtoh man a lungdam mahmah hang cih a masa in gen nuam ing. Ciangin ah thuzaksakna lamah pai pah ning in ah, zing ciangin ah gospel i gensa mah bangin ah gospel Salom ah kipai ding hi. Ina tua tengah kituah nading pen i biakinn mun thak ah kituah ding maw, hih ei veng ahi hangin ah, biakinn mun thak kituah ding in ah tua teng pan pai khat ah pai ding hi hang. Ci hi in cin tua lo worship a pate, musician te le worship te pen amau kithuzak dan a nai tua amau hi in cin tua lo a dang khempeuh pen i biakinn mun thak ah 12 ah kituah ding hi hang. Ci in ah tua tengah ut khempeuh zong kipai thei hi maw. Ciang hih tengah zong kikhen om ding. A yang hih tengah kikhen a kiseh lo khempeuh pai kim sawm ding hi hang cih in cin ciangin ah, dawn a kisam om leh hiah makaite ahi zong khatpeuh lawm le gual kiangah dawn kisam hi cih kizasak tek ni. In ciangin ah tuni tak hun man khit ciangin ah zing ciangah group song ding pen la sin ding hi hang, kuamah ciat i vekpi in ah om suak ding hi hang. Ciangin ah maikal PLM service nitak kikhop khit ciangin ah nitak hih service man ciang, PLM service man ciang biakinn zem ding maw, hih biakinn mun Christmas biakinn zem ding. Ciangin ah a sawt lo a bang ni, a ni lian bel kithei nai lo in ah suhbu zong Saturday khat khangno i thei teng tawh i vekin suhbu dong ding hi hang. Ciangin ah hoihtak na ngai vo maw, om toto e. Ciangin ah mai kha December ni 3 ni, tua mai kal ahi lo a kal kik ah Pentecostal Singing Service om ding maw, a mun pen hih teng Sani ni mah nitak nai 7 kipan ding. In ah la sa ding ahi zongin ah worship tukum pen la zong kisa ding in ah Pasian phatna lam ah zong deihtak kitai ding man ah tua ni off day ahi zongin ah vekpi in ah kim sawm ding hi hang. Ciangin ah December, tua pen Singing Service pen December ni 3 maw. Ciangin ah December ni 4, December ni 4 Sani ni pen biakinn mun thak, biakinn mun thak zem leuleu ding. Tua hih teng le biakinn mun thak pen zem ding ni om maw. Tua tegel zong zem ding in ah, tua zong kitheisak pah hang. Ciangin ah man nung innkuan man a kizaih pen, tua pen a man bawng tawh zong bang tawh a kihih laitak hi in ah man dekdek ta, a sawt lo in ah Christmas ahi zong bang hun ah a hawm ni lian bek kithei nai kei in ah tua zong kihawm ding hi. Ciangin ah December ni 4 man khin maw tun. Tun December ni 10 a kal kik ah Sani ni pen tua Christmas festival tua biakinn a mun thak ah tua i pawi bawl nading ci ni, tua zan vak tang a i bawl ding. Tua ni pen Sani ni, tua i gel dan pen deih tua i hih dan a pawi khawng i pai ciang a, a tuamtuam su khawng om ding ciang, a nekna khawng om ding ciang, thugenna zong karaoke lasakna a sungah om ding a, tua sungah khangnote pen ko hih dan a tavuan kiseh zihziah maw. Tua ni pen December ni 10, tua ni pen kiging ding. A zing, tua ni pen khangnote kigin ni, tua hih khempeuh, i van khempeuh kiging ding. Ciangin ah ni 17, December ni 17 pen a kal kik ah tua pawi, tua i pawi bawl ding December ni 17 ni hi in ah, tua pen nitak nai 4 pan kipan ding in ah nitak nai 8 dong hi in ah, tua tengah innkuan a i pawlpi bup pai sawm ding hi hang. Innkuan a kithuahna zong hi ding, thugenna lasakna hi zong ciang, man kizaihna hi zong, an tuamtuam tua pawi khawng a kizong bawl game, bawl pawi khawng i pai ciang a i kei le tua an tuamtuam khawng bawl vel maw, mi a tuamtuam a. Tua teng i ut ut a zong kine thei ding hi maw. In a yang sum bangzah kidong diam cih hong kigel lai ding hi. In ah thu zaksak ding a tua teng tam peuhmah in ah, tua den a i cih takin ah, tua maikal kipan pen kikhop hi dan a service om lo hang, ki busy zaw semsem maw, vai tampi tak om ahih man ah, tua teng zong i gualzawh nadingin ah thu ngen, thu ngetpih lai un ciang, tua teng lo zong makaite i zong, hiah khangno sungah i zong kimuhkhopna i zong a tuamtuam hi, activity tuamtuam zong tam mahmah ahih manin ah tua teng thu zaksakna in cin, lai vaiva zong kizasak in cin tun tam mahmah ahih manin ah tua teng hoihtak ngaihsun in ah ciamteh ni cih thu zaksak deihna tua teng in teh. Hi in ah kei zong tuni tawmkhat lungdam kohna hi zong bang khawng, ka thu hih worship sungah ka lungsim ah om mahmah in ah, tua la i sak masak a hampha lua ing i cih, hampha lua ing, hampha lua ing e cih Sia Khual Pu la i sak sungah pen hampha kisa ngeungau e kei pen. Bang hang hih dan a Sani ni khawng, Nipi ni khawng Pasian hih dan a om thei in ah, ka hih theih zaza Pasian khat cih phat thei ka cih ciang a hampha kisa lua in Topa in ah, a nung khawng hih dan a ka et zial ciang a, tua tak a tuni a kikhawmte hampha tak ei. Hampha sa ngeungeu maw, tuni a ei kikhawm khempeuh pen. Ciang a ka et ciang a pen, A ta hi, tate hong i pai, hong paipihte ciang, tate hong paipihte ngaihsut ciang hampha sia in ah, a om maimaite cin in a sem lo a, om maimaite in a tate uh ka ngaihsutsak ciangah pen, tulaitak a tate un bang hih tam maw ci-in ah, inn khawngah video game khawng en en dingin ah, ahih kei leh, i unau kikhop ahi zong paupau lel ding cih ka ngaihsut ciangah pen, i inn khawngah paupau lel ding ngaihsut ciangah pen, kei hampha si ngei hi tang a, Pasian phat kha la lam zia hi dan a, ama thu sungah zahzah kipia thei cih. Tua pen ka lungsim suak mahmah in ah, ciangah tua ka ngaihsut laitak a tua hampha ka kisak mahmah laitak a pen, ka lungsim sung pen, Pasian bang cia. Hih a mai-ah lam teng, a lam lam, Pasian thu sung nop masa teng, en sin aw, thupha ngah lo hamna ci e maw. Thupha ngah lo hamna cin ken zong ngaihsunsun e. Hih a lam teng ka mitkha, nipi ni mang kei a tungah om kei ciang ken a lam le lam lo kei zong. Hih a nung, hih a mai-ah kei zong a nungah, bang a cia Pasian thu sungah nop masa, a lam, a mai lam ziahziah lo hangah pen, a lungsim tak tawh kipia, a omna munah hi dan a, thu a ngen ahih teh tawh. Ka mitkha ken hi dan a, i pawl sung teng bawl ziahziah e, tua ka bawl ziah ciangah, ngaihsunsun in a tua dan a, ngaihsunte pen, thupha a ngah le ngah loh pen, ken hi dan a ngaihsun vatvat e, ngaihsun mengmeng, ngaihsun mengmeng in, tua dan a, ken ngaihsun mengmeng e. Tua ciang, hi dan a na lam thei pen thupi sa lo na hiam, thupha ngah lua dih hi teh, ci-in ah, tua dan a ka cih tak a, inn khawngah, i tate khawng a hi dan a ka muh ciang pen, bang a le deihsak lua e hi tangah, nang hi tangah hi dan a a mak yap kei in, thupha na ngahna thei lo na hiam ci-in ah, kei le kei dan a deih ka cih a ngaihsun khun kei in ah thupha ngah a si ngei ci-in ah, ka lungsim ah pen hi dan a, ka lungsim ah Pasian tawh in ah kizopna ka lungsim ah om cih tak in ah tua ka cih tak a, ken dan a khat kikhat hi dan a i pawl sung kua khempeuh bel, mi zong gen ken in ah ngaihsun hi dan a, mi khat ngaihsun in ah tua ciang a, kei hih tung pan ka muh dan a, a lamlamte khawng ahi zong hih ka ngaihsun ciang a, a tate khawng ahi zong, innkuan sung ahi zong ken dan a ngaihsun mengmeng a maw, simto zing meng a tua, thupha ngah mai tua, thupha ngah mai ci-in ah ngaihsun toto in ah, tua hi in ah, hih tua tak kikhawm, tuni a kikhawmte zong thupha ngah mahmah ding hi hang. Mailam ah zong hih dan khangno service ah zong, nipi ni khawng zong hi in ah kikhop pen, hanciam ding hi hang. In ah, den a ka gensa mah in ah, inn khawng ah i tate khawng i ompih i hih ciang pen amau game kimawlmawl le ding bang hi lo ding. In ah om om ding ahih kei leh nu le pa mahmah zong ei pawl sungah zong ahi zong, deihtak kihanthawn ding hang. Tuni a, tuni nasem lote khawng zong, tua tak ngaihsun lo ci, a omna uh, inn khawng ahi kei zong, a tate khawng ahi kei zong, innkuan a hun zangte zong hoih mah hi hang. Thu tuamtuam khawng kikum lel ding hi, tuamtuam gualnopna kikum lel ding hi, ahi hang in ah ei teng, tuni i pai mahmah pen zong hampha mahmah hi hang, Topa'n thupha pia ta hen. Kician peuhmah e tua i hong zaksakte zong hoihtakin ah, i na khan a ding, na khan ni. Bale, sorry. Zingciang gospel pai zong maw, i vekpi in ah pai kim sawm ni, i vekin ah kimu ciat ni. Ci. Tun, kei hun a man hi ta in ah paukhelhnate om leng maisak un la, siapa hun a tawpna, a panna pa a tawpna dong. Jesu min tawh sam ni. Na sa luai mai maw. Tuni ciang dong Topa nong kalsuan pen 2022 pen a beina hi lo in ah, a hiang service tawh kisai hi a, khangnote hun pen amau zong, bang hi a, season tampi tak om ahih manin ah, a na nung dih hi ta in ah. Tuni a, a hi a, khaino te tiang pan mah bangin ah, tuni a hong paite, nute, pate le na tate nong paipihte a nungta hi. Biakinn a a pai mite pen mi hamphat dan en thei lo hi hang. David in a gen, la na leng ni sa a, a pualamah ni 1000 ka om sang, Pasian inn sungah ni khat om pen manpha zaw hi ci. Halleluiah. Tuni in, tuni a nong pai uh ahih laitak, nang le na tate nong paipihte biakinn sung a paite a nungta ahi hi cih Topan tuteng hong gen vatin lamdang sa mahmah ka hi ka lungsim sungah. Nang na nuntakna kha tawh a kizom a Topan nungta hong seh ahih lam na theih lecin maw, biakinn pai pen thadah ngei vet lo dite. Tuni-in ah Pasian ah hun hoihtak hong piak bek tham loin khangnote in ah khaino in phone set in ah, tu kum sung a dia zong na nung ni zong hi kha in cin hun hong zang le cin takte lawp cih takin lawpin Pasian kiangah thu ngen in. Tua ciangin ah tuni Topa bang puan sil ding ka cih leh, a cih dan a thu ngen ka puak kawma ka khan sung lutin numei, i nupite mah bangah ka puan teng ga leh te. Ga leh lian. Topa bang sil ding ka cih ka lungsim sungah a khangno pen a dia ka neih hih hi in ah. Hih puan a nei tam, ei pawl zong a kitam lo. Tangval a khat mu ing in ah. Tangval a khat ka mu. Papia bel sun no in a san khat vei hong teng zelzel hi bang dan maw. A yang, ya gang thang. Pastor lakah kei. Ci dan ka lungsim sungah kei le kei tha kipia pawk mawk e. Tua bang dan khang tuni-in ah Pasian ah i puan silh ding a leng maw, guai America gam i om i hamphat dan mai. Puan sut pen nih le thum Kawlgam ah om la a nih om vet kei nute. Kei pen kha nasem khat ka hiang zong sut nih sut thum kan zong nei khol lo hi. A hiang Pasian thupha hong pia in ah tuni-in ah i puan ding pen bel a sut puan tung silh leileng mun khat ah lawng pen leileng in ah a kituai ding khawm ziauziau lel in maw. Ka gen ngam loh thu khawng a kiman mahmah khawng puan khawng ken mu zel e. Nidang a tun bel kei tawh ka sai pai nawn keng Sia Michael sai ci-in ah. Hia a tawitehna puan tung silh khawng tawlkhat bang bel tua cia na kikhai zihziah a sota na kikhai in a tawi hong tehsak in tam man lo khol lo ve. Tua bang khawng om in tuni-in hong pai mimalte khempeuhte Jesu min tawh na uh seh ngiat ing. Tuni-in 2022 kum pen November kha 19 Topa nong zawhpih man lungdam Pasian hehpihna ka phat hi. Ningkum 19 November kha 19 takte tuna den in bel a chairman un ah ngaknu thum ci ven. A kua ngaknu pi a tam maw ka cih leh mah zong a lau zong ngum ngeng maw. Khuaizu bang ka khum kei zong kong veh ta peuh un ci dai. Taka mau zong kisalenda ngiatngiat la khawng sa se. Kigiamkhial lua maw. Kigiamkhial lua. Pa Dal Lian thugen bang dan in kisaksak liang ning in maw. Kigiamkhial lua hi ven. Ka pa a khum kei zong khuai bang nung veh ta peuh un cin. Ai ngaknupite la di ma hoih e maw tuate pawl. Ken tha ngah lo mai ing bangbang ta zong i la khat ei i bang ia. Ngai boi hong sang ei ven maw. Ai a nu hi pen nupi la sa pian nupi a nai lo. Ngaknu zong ai zong a pen a kum 30 tungsiah sak dia hoih ka sak phot. Ai amau tu dan hi lo Pasian a ngaihna hin maw Pasian in. Tuang dan khawng mina tuni na i la sakte khawng thupi sa ing. Ciangin ah dena tua i la sa teng thum pen amau ngaknupi ci mai ni maw. Dena i tha tawh naupang hong om hong la sate lian pen second generation hi to dan di khong kai sak ciang a maw. Praise and worship te bel a maimai lo din Topan thupha hong pia di. Hallelujah. Step by step a ki om dimdam to le li vei pen. Topan minthanna tang ta hen. Ka lung a dam mahmah tuni-in kha lamah ka gen zong tampi tak om, sa lamah zong ka gen ding zong tampi tak om in tuni-in ah Kei pen ni 30, kha thum val gamtang ngawh lo khol lo dan khat a om gihkhe ka hi a. Eng dena Gangthang cih mah bangin kei pen Topa in ah hong lak nop a le kei a mansa om lel. Leitung dan in ah kuamah ka lunggulh luat zong om lo. Innkuanpihte zong ka nusiat a le Pasian na kem dih lel. Tuzah dong kei a khamuang mahmah khat ka hi ve. Khamuang in ah, tutung zong hi a Alabama pai dia, Enterprise pai dia, siaten gel in a kei a pa lo va a kingaihsunsun khat ka hi ve. A hun tak ciangin ah pai ding ka lungsim sung om in ah, ka va pai uh a nuam takin Pa Phungkote in deih takin hong vualkham in ah, thupi ka sa mahmah. Ei pawl deih tak mah i omna tek a thakhauh tak a om ding ka lunggulh mah hi. Ken chairman sem in ah ka ut teng mah ken gen Topa. Sia Thang zong hun pia, tua ciangin ah Sia Khup zong hun pia, Sia Khup bel masa nong ken a to kik sum, bang e, sum lian hong tun takte amah dingsak teitei. In ah hun ka kipat ding uh teh Pa Phungkote in tapa nih le tanu nih nei cin. A tanu a neu en kum 1 pha ta vang mate. Tua in ah ka kikhop ding uh takte ken kei bel puansut le necktie mah tawh deih taka Pasian zahtakna tak tawh kei kizem in ah tua ciang om ka lungsim ah deih taka ka kizem khit takte, hun pan dia ka om takte, sum ta pen a tate lukhupa kong la in a tate gel hong kusak in aman hong ku in. Ka lungsim tha ngah mahmah, ka lungdam mahmah hi ve. I upna pen mun khempeuh ah i zat ding ahi. Halleluiah. Tua man i upna pen mun khat bek a zat ding lo hi. Hiah i ngaknupite zong hih khawng na muh teh, praise and worship one teh, a pualam na pai uh ciang hoih tak om ding. Biakinn sung zong hoih tak mah om pah ding. I nuntakna pen mite teh din hiah khaino ding pak sin. Na om hong la khaino ding pak o. Na om lak kha sin aw. Be example. Halleluiah. Tuni a i be example pen tua tawp hi lo hi. Kum a tawp ta tawp lo, tun a kipan ding hi. Halleluiah. Tuni a kipan ding nuntakna sungah Topa kiangah deihtak tha la thek ding hi. Ka lungdam a tunin Pasian hehpihna tawh Topan tha hong pia zelin a hiang tawl thei zel, tawl baih zel dena Gangthang cih mah banga kei bel lamkhuang ute nuam a sa e. Leitung lam zong Manglam, twist khawng ahi zong a, rock and roll cih khawng, cha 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 khawng, tua ciangin ah, disco khawng ka play loh khat beek om lo. A hiang kha in hong mat takteh, a tu mah deihtak ken lampih lele. Nobel, ko, Kramer, manzaihna, manbu hoih tak zong nei kei ung in ah. Ka kha nasep cil lai, ci diam a ka lawp lai khawng a, Topa kha zong a kom lai khawng, ka lamdan khawng bel lam hat pa hong ci mai, hong kici mai e. A tawpna takteh kha dana tentan khawng hi diam zong thei khawng lo. Khalati khawng deihtak a saw hi a, a le mai ma khalati khawng ci khawng, tai piangpian khawng deihtak saw mang e ken. Tudan khat a om in ah, Pasian ka khangno lai teng, ka hih theih lai Topa na ka sep, ka kipiak Topa na ka sep mah a, a kha mahmah a zong a, kei a leng, sak le kha leng ka hi a. Pasian hong hehpihna tawh tunin ka kisik het kei a, ka khangno lai a teng ka kipiak khit takteh, kum 7 kum 8 khawng ka kipiak khit takteh, UPC kei suak, hong suak in ah, UPC ka suah takteh zong Pasian in a UPC sungah hong ka hih theih zah hong zang ci mai ning e. Hong zang in ah ka lungsim, ka lungdam mahmah a, tunin khangnote aw, Pasian hong zat theih loh khat beek om lo hi. I theihsa mahmah Noah, Moses a ciangkhut pen a ut banga a man vik lel hi. A ciangkhut in vut bong hi ci-in ah thai le lengsak le tho kang hunpi khawng suak ziau hi. Tui khawng zinsa le tui sisan suaksak lel hi. Tenna khempeuh bawlsak, bawl in ah tuni in ah Mosi ci mah heng, Mosi ciangkhut na leng Pasian a zat thei ahi hi. Ei pen nasiatakin hong khangnote nong zat ka lunggulh mahmah hi. Joseph kiang zong ka gen hi, Joseph aw, nang pau nam kim a thei teh cian mah pen pau siam baih mahmah lua e. Mangpau lah ei pau mah banga zang. Kawlpau lah ei pau mah banga zang. In tui, Kawlgam a pai banga Tuimang a tun tak cianga Tuimang pau, pau aih cianga, huai, Tuimang vak maw tua mau cihna kici ci e, Tuimang vak cin. A gal a gal kah. Luang ila. Teizang pa va Salmon zia. Tenma Teizang pa pau, pa lele maw, a pau cianga. Sia Go Den la man na usa pia peuh man Sia Go Den pen picing mahmah ciang amah pek thu gensak lai. AG te sak la khanga kisam a sia teng khawm. A tawmna te amau pai khasak hi mai ve. Tuni in sanggamte, kote pen an ne masa in tuah leng a pai di, a pai masa di pawl hi ung. Khangnote tunin deihtakin hoihtak kipia un. Pasian na kipiak kua le nasiatak hong zang di hi. Kei ka cin tawm kha ka ci hong na ci mai nei, piatana ka neih takte. Lamdang mahmah ka lungsim sa, aw, Topa, koici dana hong zang a tam maw, nidanga Michael a cih lah kei hi veve a. A tu Michael, ka thunget dan zong lah, ka upna lah kilamdang khol lo, ka thungetna zong lah, ka hih theih zah kingen veve. Hong zatna pen kilang nawn lo ve tun. A hiang, tua ka khangno lai-a hong zat pen, nasiatak a thu ngen, gam sungah giak mai, ka lungsim a kim dong ken thu ngen mai. Thu ngen inah, ka lung a kim mateng, ka lungkim kia leh, nitum khuazan zonga thu ngen mai. In tu ciang dong khangno, ko khangno lakah kei zah a, a thungen zo a tam, tam maw cih bel a ngaihsun hi ing. Guam bang kong tunu ciang vua Guam ah ka inn nu pen that khat hi na a lian dite khat a kek a inn nunga kah to vin. Zingsang nai 4 tak cianga thu ngen leng kuaman zong la khol ken tong za zong la phamawh sa lum dei ta thu ngen toto vin. Lamdang taka Topan ka tungah na tampi tak hong semin tunin Pasian in zat theih loh khat beek nei lo hi. Mihing cih thalah ganhing na leng la na leng a pausak gawp Pasian hi. Topan minthanna tang ta hi. Tua tuni a note tawh hih laitakah khangnote Pasian hong sehna le khangnote hong sehna tawh tui inah kizui inah tuni in hun tom kha i la dih a. Zingte zong a khangnote siate nang nai nehte va pai in ci-in hong ngek bawlin hong paisak vakin tu laitak zong Salom zong ka deih bang teng mah va gen dih in, minute 15 val khawng gen khol kei vang Salom ah nai 1 le minute 15 bang gen le minute 15 ci dih hi lel kaih ciang maw. Tu bang dan a tunin thugenna zong gen sawm ing. Tu ciang tunin Lai Siangtho pen ei kum tawp ahi, bang a kikhopna khangno a tawpna ahih manin i Lai Siangtho tangtel mah biakzem pel mah sim leng ka ut a. Khat veivei nai le nuam ven, khat vei gamla zia ven nuam kei ven maw. Timote masa lian 4, a neu 11 panin ah 14 ciang khawng sim ni. Timote masa a lian 4 a neu 11 ah hih Salmon hi suk pai. Ka hong gensa thute na hilh sawn in hong ci ahih cianga ka hong gensa thute na hilh sawn ciate ken hong hilh sawn hi ta ngei tun. Tua tang 11na zo hi pah ziau. 12na, khangno lai na hih manin, khangno lai na hihna thu hangin Mite simmawh dingin na om kei inla, ci. Lai Siangtho suak masa pen mite kisimmawhsak ken, ci-in ah. Kisimmawhsak, hong simmawh un, ci dan a, bang hiam a, a challenge khawng hi tuan lo in ah. Mite simmawh dingin na om ken ci. Halleluiah. Sanggamte, mite simmawh dingin na om ken. 13na, 12na. Khangno lai na hihna thu hang mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna khatna, gamtatna, itna, upna, sianthona thumte etteh dingin na om in. 13. Kei ka hong pai matengin mipi mai-ah Lai Siangtho simna a khiatna genna le hanthotna tavuan na la in. Ciangin ah, 14 ah, kamsangte thugennate le upate in na tungah a khut uh nga-in thu hong ngetsakna ahihna, thu hong ngetsakna ahi nangma hih theih siamnate na valkhongsak kei in ci. Thunget a thupi mahmah hi. Tuni-in ah mite tunga khut nga a thunget a sen ciang pen khamite, nupite aw, a sen a sang ahi. Tu sen ciang pen i ngah diaksa ahi ve. Kamsangte thugennate cih pen, hih kamsanna cih pen Kha Siangtho vangliatna ngah takte Kha Siangtho in ah hong gensak, Kha Siangtho khentel theihna thuthukpi ahi ve tua gen nopnate. In ah hih teng Lai Siangtho simnate Topa in tan dingin thupha hong piaksak ta hen. In ah tomno khat in ah hunte i zangto dih a, ahi hangin ah i nai pen tam nai kei, 12 a sat dong hi leng in ah sung kituak in te mah tawh a tawpna dih te. 12 ciang khawng bang thu gen to leng thang a huai mahmah dih hi. Ahi hang tuni-in sang khangnote aw, hih pen koi ci dan ah bang dia khangnote cih pen a kigen gen, a kigen gen, khangnote thupha pia se a, bang a kumpite zongin leitungah politics te zong khangnote mah a aku pen ahi. Pasian zong na khangno lai un cih pen Thuhilhsia sungah 11na, 12, 11na zongah tampi takin a gen ahi. Leitung a i nuntakna pen a kiam thei hun ahi a, den a hi a khangthang gen bangin ka lam zah ding zong lam, zong lam gawp leng lam gawp thei ning ahi hang bah tawl thei koi dan khat a a nop loh hun hong om e. Pasian in a hong piak zahzah ciang lam nuamsa in ah, koi dan hiam aw, haksa nang tampi tak om takpi mah hi. Ahi hangin tuni-in bangbang ta zong khangno hun i cih bang hun laiteng hiam, sanggamte aw? I khangno hun pen deihtak mah in ah tuni i zat siam dih thupi mahmah dih. Khangno hun pen bang hun hiam? Khangnote kuate hiam cih pen tak ciangin ah khangnote pen naupang le uhamte kilak a te hi ve. Naupang le uhamsate kilak a teng, a laihualpi teng. Sa bang hi leh bang hiam a, a sahual limci teng hi mawk ngei ve uh. Tua man tu khangnote, khangno hun pen a thupi mahmah hi. A nihna khangno cih pen naupangte le upate, khanghamte kikal, zi le pasal a nei nai lote na hi in ah, khangno kici pen bel tuni in ah bang dan dia a na kigen hiam cih leh, I khangno lai thuthak zong kideih. Tua ciangin ah i ut zong kihau. Tha zong i hau laitak. Papite in ah khangno, kikhangno muan ci mai ven maw? A dang bel a thukpi in gen dah nin. Kikhangno muan. I khangno muan, khangno lai i hat. Kihtak kinei lo pongmawk in. Ang zawh zong kinei khol lo la dih i khangno lai pen. Ko bang boxing, Tedim a sangkah le boxing sin, Zangkong ka tun uh khalati le tai sin lai ka uh ciang ua. Kimuan cih tak kimuang pong e. Vompi na leng, ba khat vei, ka tuisi lam va pai vompi ong ging ken zong tangdelh in ah, namsau puak a ciang tu tawh vat sawm pong mawk e. A vompi khawng khat vei ong leh le zong koi ciam thei khol kang maw. Zong a haksa mahmah ven. Kihta vet lo pong mawk e. A koi dan khat a i khangno pen, khangno lai pen a kisuang mahmah i hun laitak ahih manin ah tuni in ah a manphat laitak ahi cih pen phawk dingin ka deih hi. I kiphatsak laitak zong phat ahi a ngai. I ngaih mahmah laitak. Hong kiphat le pen bel kihatsak mahmah, kidiang phangphang ngop thei khat hi maw. Tua manin tuni in ah khangno pen kiphat ngai. Tua ciangin ah music long ki-uk, a uk te thei uk mahmah laitak hi ei. Hi bang khawng lawmte, la khawng nungsak uh teh, la sa nuam lua kai ve. Phaizak khua guitar nei masa pen kei hi maw. A kisa thei mah me. A tua bang dan khat hi. A ciang kei tum taka pen, kei ko ka khanasep hun lai khawng guitar tum siam lua zong tam khol lo in ah. Ken a disco khawng pen a ka tum thei lua. 747 khawng, 77 khawng ci bang maw. Kei a kitum thei lua. Chet, chet, chet cih dan khat a deihta kihih to hi na. A nuam a kisa mahmah le. In la sa deihtaka guitar tawh ka sak tekin tha ngah lua mahmah mai in. Khatvei bang pen Kawlpi a section conference tak khat om in ah. La khat ka sak leh a tawpna tak ciang a kei zong miong la mai ciang ka guitar kitum bel khuang hong tum ta ciang ka guitar liangpuak a lam in tu pen limkhai a tangval khat in kham a hong pai tok tuak ven cin ka mu in kei tha ka ngah mahmah. Ahi zah ciang ken Pasian a phat ken ka mu ngei kei hong ci e maw. Ci bang dan a khangno lai pen a thupi mahmah, nuam i sak mahmah laitak ahi a. Tua manin ah menta bel a kisem den ahi ve. Tua menta kisem den khat hi. Tua ciang khangno ci pen na i hih khelh hun laitak hi e. Na khawng siam lo hih nuam kipeuh hih khialkhial cih lai khat zong a hun laitak hi. Tua ciang i picin ciang pen sephiat hun hi. Ina, tua tak ciang ina, i upat hun ciang, i upat hun ciang ina, lungkham hun hong tung ziau lel hi, leitung dan maw. Upa a lungkham cia a dap kapkap ahi lo vang, i nuntakna i kalsuan nading maw, na khempeuh. Zi le ta neih takte pen bel Kawlte na, en tuni zi neih di, ta neih di khawng de ta kian thawnhthawn in Kawlte in thong cia ci. In a thong kia ci a. A ci bang dan khawng om ahi ve. A yang thu khempeuh sungah Topa sungah tuni inah ai khangno hun pen deih taka za siam di Topa nong deih mahmah hi. George Chapman in ah bang ci hiam cih leh, khangnoten upate pen hai a sak hun uh ahi ci se. Khangnoten pen ko upate khawng maw, nute khawng, pa zong tel ci hai a sak hun ahi ci. Khangnote pen upate khawng, a khangamte khawng hai i sak hun ahi na. George Chapman a genna khat ka lak pak e. Tak ciang, upaten khangnote a hai dan uh a thei ci. Khangnote in upate pen hai a sak mahmah hun lai ta, khangno hun lai inah. A hiang upate in khangnote a hai dan uh a thei. Hih zong hatah pian dan maw. Tua dan khat hi a, tuni inah tua dan khangnote inah a deih a tam hun uh ahi a. I deih tam ahih teh maw, mi ban nuam ahih tak teh na nakpi tak a i sep hun ahi ve. America gam bang maw, i hamphat dan, i scholarship te, i stipend te na hong thauh zawh khol kei a leh, na sem a sang a kikah thei lai hi lo. Kei zong sang a ka kah thei kei, tu ciang dong a kah thei lai kai. A hiang ka tun in bel sang ka kah hangin ah, sang kai dak kei zong college entrance a leng phi thei dih a sen ciang a, grammar bang pen bel Sia Dam Khua Hau in hong sin teng mah a thupi pen a sin to kai ve. A hiang susi khawng hi laitak ka tun semsem ka siang ua sang kah nawn zo man nawn lo. Hia Maryland kom lai ua zong Paula, Sia Paula Pakhuangte inah nang pen doctor na ngah kei zong master ciang kah dih cia man hong hanthut na man doctor hong ngah tak ciang a tua bang dan in America gam i hamphat dan khawng le sanggamte aw, Pa Dal Lian hong gen, America nuntak dan le mundang nuntak dan kibang ngei vet lo hi. I khon mahmah zong a hoih mahmah hi, vai mel zong hoih lele maw. Tun Kawlgam khawng a kei khangualte khawng teek thiam thuam peuhmah e. Suanthangte khawng kei khangual hi mai ding om veng aw. Malaysia, Sia Suanthang zong maw. In ka khan nasep lai bel amah pa sang sia sem pen a. Tu bang dan khawngin tuni inah Pasian thu ah i hih nuntakna, i hih America i a huih mahmah zong maw, a manpha mahmah huih a kidik hi e. Cihte zong theih dih ding. Khangno lai pen i kisin hun hi cih pen i phawk ding deih ing. Khangnote na khangno lai pen tun a kisinna, a kisin hun ahi ve. Kisin a i upatte siam mahmah dih hun ahih lam zong i theih ding ka deih hi. Khangnote hun lai pen i thupit hun penpen laitak ahi a. Golden Age a ci zong, Diamond Age a ci zong, Golden Age kham sui tawh i kibat laitak ahih lam na theih ding deih ing. Khangno hun pen a gente na hiah hiving pakte tawh pakkual dan in a gente khangno hun lai pen pakkual, ling pakkual bang ahi hi ci. Papi khit ciangin bang hiam cih leh ling lukhu tawh kibang hi ci. No na khangno lai pen lingpak hiah. Hihte pak a hoih a, a gui a a uk bang dan a mi nong hong ngaihsut laitak hih lam i theih ding. A manphatna hong gengen hi ngei maw tuni khangnote. Khangnote na mailam en a ci. Putek ten nunglam hong le et hi ci. Khangnote pen ka papite, ka picinte khawng cia mailam kian in ah, pitek putek ten khangno lai le et. Ka khangno lai, ka ngaknut lai, ka tangval lai a kici ci kei tu den a kong gen tu teng mai ve. A tu teng mah a ki a lum letlet thiang hi. Tu laitakin no khangnote pen pitek mailam en in ah, khangno, pitek putekte nunglam en in. Khangamte bel a lungkham tai mai. Lungnuam cianga lungnopnate luat dih zom khol lo. Nidang takte hih step sung tunga kong kah to dih kong hong hi thangthang pian dih kai ve cin. A position hong man nawn lo dih. Ci dan khawng hun dih. Tua man Thuhilhsia lian 11 ah na khangno hun sau vei lo dih hi. Na awt bang takin gamta inla, a hiang na tungah Pasian thu hong khen dih cih thei in ci. Halleluiah. Khangnote na awt bang gamta uh o. A hiang na gamtatna bangbang uh a Pasian nang tungah thu hong khen dih cih pen Thuhilhsia hong gen dan ahi. Na khangno lai, i khangno lai, i thahatna pen i thupitna a kilat laitak ahi ve. Tua man tunin khangnote thahatna pen i thupitna, i vangliatna khat ahi. Khangnote i thahatna pen thupitna hi leh khangno lai in ah Pasian phawk un, zahtakin Pasian man ahi deihtak ah i kalsuan dih leh khangno lai-ah i min a thang ahi ve. Khangno lai khawng a, a mel hoihte a minthang hi ei. Papi khit takteh a minthang nawn lo maw, nupite khawng i mai buai gawp ta. Tua man tuni-in ah khangno lai a milian, mipil, misiam tampi tak leitungah na om hi. D. L. Moody pen kum 13 a phak in ah Pasian thu gen thei ci ve aw. Pasian thu pulpit ah kah thei ta hi ci. Spurgeon pen kum 16 a phak in ah, sermon kipan in ah kum 19 a phak tak ciangin ah Park Street ah pastor sem, 19 a phak ta ci. A khangno mah hun lai ve tua gengente maw. Tuni-in Adoniram tua Judson a kici Kawlgam a missionary hong pai masa penpen. Ama i khan zong ko Andy Do Khong Lom in hong etpih ven ah, Sagaing koi lai tengah khatvei suangpi a na kiciamteh pong ven. Tulai in ah amah pen kum 19 phak a Kawlgam ah missionary dia hong pai hong kipumpiak hi e. Khangno i cih pen 20 pha nai lo maw. Tute khawng, hite khawng i et tak ciang tun i khangno lai mah a Topa nasa tak hong zang thei ei lam le kum, bang hia, pastor zong a kisuak thei. Ahi a, Alexander mi thupi kum 21 a phak in ah Alexander kici khuapi khat na lam zo khin hi ci. A tangval lai in ah leitung buppi na zo ngei a ci ve aw. Alexander pen kum 21 a phak in ah leitung buppi na zo ngei in ah a tangthu a kianna puanbuk sungah kap hi ci. Bang a kap hiam cih leh leitung dang zawh dih, leitung dang om nawn lo hi. A ci sen, a kap ci sen. Tua bang dan khawng peuh tangthu khawng na kigelgel in maw. Billy Graham pen kum 29 a phak in ah college president Northwood School ah sem hi cin, tu zong a khangno mahmah, khangno a president a sem, college a president a sem pen, a kigen Billy Graham zong na hi tuak e. Tu ciang na hi Lai Siangtho et tak ciang Uriah a uk kum pen kum 16 a phak in ah a pa tutphah luah zo ci, luahsak cin maw. Te hong khangno kum 16 pha. Khangtangthu nihna lian 16 sungah na om in, 26 ah na om in. Joseph pen kum 30 a phak in ah Egypt gam teng ah kumpi thupi tak a na sem ahi ve Joseph tung maw. Tua ciangin ah Topa Jesu bel kum 30 phak tak ciangin ah nasep kipan dan in amah si le sa dan tu bang dan in ah hih khangno lai-ah i thupi dan pen i a hi thei lua ahi lam hong gen nuam ka hi a. Hih tangthute i muh tak ciangin ah a thupi mahmah khangno lai mah a kum 16, 15, 23, 21, 30, kum 10, hiah u hiah bang pen Khang Tangthu nihna a lian 26 ah kum 16 a phak a, kum 16 kua gual i tam maw? Siangtho bel 14 pan pen. Tu dan khat ahi a, tunin sanggamte, tunin ei khangno lai-a hih bangzah cianga mite bi example din i om di tunin hong deihsak lua ka hi hi. I khangno lai mah Topa sungah om a, hahkata thupha ngah a, mi thupi, mi pil, mi siam, mi hoih, mite i zahtak, mite a dia bang hia sanpiak i theihna pen thupi mahmah hi cih pen phawk din tunin ka deih hi. A hiang lam khatah tunin i etsuk ding khat ken kong teel lai a, kong teelna bang hiam cih leh mawhna kici bang hi khong hiam cih ahi. Sanggamte, Khristian nuntakna mawhna kici bang hiam? Tu mawhna bawl leh bang ciang a in dan thuak ding hiam? Koici danin tu mawhna bawlten a maban deuh bang hiam? Hell na hi ding in ah Lai Siangtho na gen a, mawhna kici pen sep dia a kilawm na leng i sep het loh mawhna hi. Ngaknu note, tangvalte na zong na inn sung ua sep dia kilawm na leng na sep kei leh mawhna hi. Biakinn sungah hi, tansen i khong i bawl ciangah hi, a nin khong na muh pipi mah na bawl kei leh nang a mawh vive, a mawh pian na hi ve. Mawhna nong man ta hi ve tu dah. Na hoih sep dih theih a i sep kei leh mawhna hi ci-in a gen a. Tua manin ah mawhna i pen mawhna a ci pen thukham palsatna, thukham palsiatna hi a, thukham zuih lohna hi pah mah lam in ah. I thukham himhim tun biakinn sung thukham om ei, pulpit sung thukham om ei. Sanggamte, biakinn sungah thu ngai lo a, thu ngaih hun a mi khawng tawh na kiaukho a leh a thukham a palsat pah na hi ve. Lamtual khawng ah a lam ding khawng mi tawh kiau vin kisusun na hi ua leh zong thukham a palsat. Mizo gamah tul bang hia UPC ka suah cil vua ko zong meipi khawng deih hang, meitui khawng la deih hang, meicin, meitui khawng pua Zote a ko ngaknu tangval hon khat pai. Zote khawngah PK na kizuak pai cia lei in khai pah e, i lei zawhzawh zahzah maw. Lawmte pawlkhat a lam kawm vua a PK na la kha man lo zang. Na muh thada peuhmah in lam kawm a PK khai zong mawhna hi ei. A kul lo ve. Praise and worship na uh zong ciang na PK khawng khai. A na om zong deih lo kai. Tun bel zong tansia na bawl nawn ko lo, tol khat pen i PK khan en vo, vom lep la tina. Temta tawh, temta hanei tawh ka kiat mang hei pawlkhat maw. Ma bel dawi i halna hin. A lim, a mit kawm le la lai maw. Sia suan hala le a nuai kang ai cia. Mawhna teng bawl ting halna hin. In, tua bang dan in tuni in ah sanggamte sep dia kilawm mang i sep loh pen mawhna ahi ci hi. Lai Siangtho in. Gamtat hoih, upna lungsim tawh a kituak lo a na gamtat pen mawhna hi cin. Roma lian 14 neu 23 ah na gen e. Upna lungsim tawh kituak lo gamtatna, upna tawh kituak lo na gamtatna hi pen mawhna hi na kici ngiat. Gamtat hoihte na pian na gamtat kei a leh zong mawhna mah hi ci-in ah Jakob lian 4 neu 17 ah na gen hi. Lai Siangtho hong mansuk dih hing tun. Jesu pen tanglai Pasian a a sang lo ten leng mawhna hi ci. Tanglai Pasian pen, Jesu pen, tanglai a Pasian pen Jesu mah hi ci-a na san kei leh, keimah pen tua pa ka hih lam na theih kei, na mawhna sungah si ding ci mawk hi. Johan a lian 8 neu 24 ah na ki-en maw? Kisakna, kiphatsakna a nei gilo, migilo hihna in ah mawhna hi ci-in Paunak a lian 24 a neu 4 ah na gen hi. Tuni bel sermon zong hi kol ken, Lai Siangtho a tang a la khak ziauziau. Hi in ah i san theih a le, i lak theih a le, ip sungah guan ziauziau dia, kong gen ziauziau lele. Tua man tuni in ah, si le sa gamtatna khempeuh pen mawhna hi ci Lai Siangtho sungin. Galati lian 5 neu 19, 21 i sim tak ciangin ah, gamtat hoih lo a genna, si le sa deihna le Kha Siangtho deihna nam nih leitungah om a, si le sa deihna na zuih a leh tu pen sihna hi ci hi. Lai Siangtho a za hong gen hi. Si le sa deihna pen hong kilang zo a, khatna ah numei pasal tayavuan lo a mawhna a gen a ve, nupi papite amau zi nei, tayavuan a zi nei pasal neite hi kei maw? Ngaknu lai, tangval lai, kiteng nai lo a ut bang gamtatna pen mawhna lianpi taka na gen hi. Hih pen deihtaka tuni in ah biak zempel dia kideih i hih manin deihtaka a man le a man lo thu, Pasian deih le Pasian deih lo thu a gen nuam hi hang. Pasian deihna banga kitenna khawng a omte pen biak zempel dia a kigen hi. Thangtat gawpna. Nihna thangtat gawp. Zautak dawp ut bang gamta sikan nei lo. Ci khawng zong tuni in ah mawhna man na gen hi, si le sa deihna. A Lai Siangtho in ah hukluatna, lanluatna ci liang ven maw? A huk a lan bel phamawh khol ken a hiang a khelh a, a pai khelh a, a zat ding pen Pasian deih vet lo hi. Pumpi kikem zo lo mi khat pen Pasian deih vet lo hi. Hong gen suksuk ding ka hi ve. Tua ciangin ah milim biakna, milim biakna pen tampi takin kila thei mawk in ah, a huaihamna, dupna zong milim biakna mah hi in ah ci-in a gen in ah, tuni-in hih Lai Siangtho sungah milim biakna, mi bumna, mi khawng bum cih khawng tampi tak mai. Kei zangah zong RC pawi ei ta zong in ah pawlkhatte in ah, kei zang tangval pawlkhatte in amau siamsinna nei mi khawng na bum gawp maw? Tu bang khawng deih vet lo. In mi bumna tam mahmah hi. Pastor sung na lengah tu mi bum thei khawng om in, tute khawng vangam tun na dih peuhmah Lai Siangtho in na gen lo hi. Mi langbawlna, mi lang neih, langbawl ci zong Topa'n deih lo tu maw? Tu ciangin ah kitotna, kitawng gawp, na hehna a om a leng kitawng gawp a om zong Pasian a deih vet lo hi. Midang khawng tawh kitawng, nang hong mawhsak a na kitot zong Pasian deih tuan lo ve. I galte na leng tot dih Topa'n hong phal lo hi. Hazatna, hazatna bel leitungah naupang suak ci lo na leng a nei ahi ve. A nu nawite pin a langkhat hum nuam lai cih danin maw? Tu bangzah ciang hazatnate, hehna, Huaiham. I gencian dih na zong thukpi takin gencian zong sawm phol keng. Huaihamnate. Huaiham cih pen nang angsung bek thei, mi a dih theih neih, bang hia deihsak tuan lo cih bang huaihamna tampi tak om hi. Hihte zong Topa deih het lo hi. Kikhenna, nupa kikhenna zong deih kei. Leitungah kikhen, pawlkhenna zong Pasian a huat mahmah hi. Ei pawl bek hi kang, mi zong kikhenkhen, kikhenkhen maw, pawl khawng kikhenin, upa ut luat, sia ut luat manin, makai ut mana deihtaka om zong deih lo hi. Tun zong a kiteel dih hi a, upa ut bek khawng, Pasian na sem nuam lo pawlkhat upa ut hihna a deih mahmah pawlkhat hong tute hanga pawlpi khawng a siatsiat khawng Pasian deih vet lo hi. A hun tak ciangin ah hihte nakpi tak dan thuak dih. Tua man tuni-in ah kikhenna, pawlkhenna, kilang neihna, lang neih nang pawl, kei pawl cia lang va neih. Khatvei tungin ah pupa a cih tua Mizo zupi siten ka i kikhen tunga pen cin amah zong khitui luang genin i hai man ahih dan khawng genin a tawpna tak cianga a tawpna sisan i kisuah loh pen ka lungdam mahmah ci ngaungau e. Kei ang lai khawng khat veivei ka cim takteh, angel ka hih takteh, Mizo UPC le amau a UPC tak ci mai ni maw, tua pawlsuakte in ka gen. A yang pawlsuakte khawng zong en neu bawl dih peuhmah lo hi. Pasian nak gup mahmah hi. Thuman thutak a kalsuan nak ua leh. Tua bang dan a deihtakin tun zong a khantoh dan uh pen a gen takteh tam 60,000, 70,000 bang phato mangin tu kum bang tua Thang Lian Sang le PC Biak Siam a kidebate a kipan pawl khan cita khang mai hin ci bang dan khawng om in. Ka cihnopna tuni-in ah kilang neihna tuamtuamte khawng leitungah om gawpin, tua man deihtakin kikhenna khawng om hangin deihtakin kuamah zong neu bawl luat dingin ka deih kei a. Enna, zukham luatna, hihte vantung mite gamtatna, hih gamtatnate in ci, Pasian gam sungah lut thei lo ding ci-in Galati lian 5 a neu 19, 21 sim leng na gen hi. Sanggamte aw, eite maw, Jesu Pasian a sang, Gumpa a sang, kei hong tanpa hi ci-in a tui le Kha Siangtho tawh pianthakna manthak i neih tak vangam a kitung ding hi mah taleh, a tu khit na leng cianga i gamtat, hih gamtatnate gamtat a leh vangam a kitung het lo ding hi. I pawl sung zong sianthona hong kigen zekzek in ah, ka lungdam mahmah a. Mizote zong nidang a pen sianthona kigen khol loin Sia Buai khatvei a kawkek a kipan zong nasiatakin sianthona kigen in. Tua man tuni-in ah hih sian Jesu pen Gumpa le Topa sang peuh leng cia dihtaka um peuh leng ei vangam tung ding hi hang cih sen cianga omten a tawpna takteh gupna pen kitan thei lo hi ci-in na gen uh hi. Gupna a kitan thei lo hileh gamtat bangmah, gamtat hoih, gamtat kul peuhmah lo ding ahih lam i theih a, ahi hang tuni-in ah Pasian in i gamtatna bangtaka thu hong khen ding hi. Tua manin khangnote tuni-in kong hanthawn nopna, eite bangci danin ah bi example thei ding hiam cih takteh, khatna ah Paul in ah na kampauna a ci. Kampauna, i kampauna, mi na sak dia kampauna, i kam a hih pen, kam pen, lei pen neu mahmah napi-in, leitungah thupha om a, lei paukhakna in, lei in mi samsia thei a, thupha pia thei cih hi mawk hi. Sihna gu tawh kibang hi, lei i zat kei leh ci-in a genna kampauna. Kampauna, gamtatna, gamtatna cih khawng zong nasiatakin khangnote thupi mahmah hi. i gamtatna pen mi in hong en a, hih nu hih pa gamtat hoih se ci-a, hong phaphatte khawng biak zempel hi pah hi. I gamtatna hoih hong sak kei a leh below example hi inteh. Ki below example. Thusuak lo example hi ta. Tua man tuni hih laitak hihte khawng a na gen suksuk a. Tua teh itna ah ci hi. I gamtatna biak zempel na itna ah, mite itna, mite deidan nei lo itna, na pawl nupite khat le khat kielna peuh na neih neih vua leh, tu pen Pasian deih vet lo hi. Khat kigensia supsup in cih khawng zong khat deih lo ve. Itna man tak tawh ki-it le uh cin Pasian in hihte dia khangnote, bang hia, Lai Siangtho i sim mah bang tuni-in ah itna man tak neih dih Topa'n deih. Itna lo buang lei na kibatsak kei un ci-a Topa'n deih hi. Upna, upna man tak ci ni ngei tuni-in. Sanggamte, zingte zong upna thu nakpi tak gen nuam ing in ah, Salom ah. Upna i cih pen, i upna pen Pasian upna bek hi lo in, ama thu zuihna hi ve, upna hong gen upna. Halleluiah. Pasian na up a leh ama thu na zui in ci. Topa Jesu um a, a thu zui mite pen Pasian ta taktak hi ci-in ah na gen to va. En um bek cih dan khat tawh ahi thei het lo in ah i Christian life vive ahi hi. Tua ciangin ah sianthona, sianthona. Upna cih pen piakkhiatna, sepkhiatna zong upna i zuih ahi hi. Abraham in a up manin a tapa Isaac pen a hingtang a, a piak ding a nget takte na pia hi. Tua pen upna na kiciamteh hi ci hi. Tua manin sianthona ah, a tawpna, sianthona ah thu um lote i etteh dingin bizempel dingin hih teng Topa, Paul in ah Timote sungah na gen hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho simna cih khangnote, khangnote zong tuni-in ah ei ningkum November kha takte kipan ding ngaihsun phot ni maw? Tuni bang hiam a, November kha ci kei ni, kum khat sung kikhen ding kingaihsun le. Tuni a nuntakna sungah Pasian thu ah na picin nadingin Lai Siangtho simna. Ciangin ah, kei kong pai mah tang Lai Siangtho simna, a khiatna genna cih tak ciangin ah, a khiatna genna zong Pasian thu gen sawnna ci mai ni. Hanthotna, tuate na tavuan ding hi ci mawk ahi. Halleluiah. Khangnote, eite i nuntakna sungah bangmah a kicing khat beek om kei mah hang. Tuni-in biak zempil ding Topa'n kikalsuanna pen tuni-in ah mawhna i theih loh manin koi dan mawhna tam ci-in ah, en kielna, muhdahna, mite kiletsakna cih khawng, kiphatsakna cih khawng mawhna dana tuat khol lo. Mi elna khawng mawhna dana kituat khol lo. Mi na kam a na gensiat zong mawhna lianpi tak ahih lam i theih dingin ah tuni-in ah hih mawhna tawmkha i gen sung, i gen sunga i mawhna pen, aw, hih tu bang dan na hi maw, ci-a dihtak a i etteh ding lunggulh huai ka sa mahmah a. Tua manin tuate i zatsiam ding thupi mahmah hi. Tuni khangno na hihna uhte kuamah simmawh ding na om kei un, kuamah kisimmawhsak un cihte. Gamtat pha, kampau om dan, tut dan, khol dan siam peuh leng, om peuh hoihtakin, hahkat peuh leng kuamah in hong simmawh zongin hong simmawh zo lo. Mi simmawh theih cih pen bel a gamtat man lote a kisimmawh thei hi. Taza buan lo a hong kisimmawh lel ah, ei pen thupha i ngah nading hi lai. Ahih man tuni deihtakin Topa sungah Thailand khangnote tuni-in, 2022 kum, a kum ci mai ni in a bei ta zah ciang ahi a, kha khat bit khawng a kinei lai a, tu sungah khangno hun pen a tawpna ahih man deihtakin tuni a i kivaikhak thute, mawhna thute zongin, tu ciangin ah i gamtat dan ding, gamtat kampau, itna lahna ding, Lai Siangtho simna, thuk sungah nuntaknate deihtakin kimakaih ding a thupi mahmah hi. Mi khat in ka um, ka um a ciangin ah gamtatna neih kei leh a upna mawkna hi ci-a, James laikhakna sungah na gen mah bangin i gamtatna banga nuntak theihna ding pen tuni-in ka lunggulh hi. Nupi papite, tuni-a khangno huna hong pai mi khempeuhte zong i hampha, khangno huna hizah i kikhop pen, pangsakte Tuiphum pawlpi sang tamzaw ngei. En lungdam huai mahmah hi. Tuni-in dingto in ah Topa kiangah hih i thugennate pen kei tua kong genna ah bel no na tel pah zong i zat theih pah ding zong, zat theih loh pah ding, zat theih pah ding zong tuan khol lo thei kha ding. A hiang Khristian nuntakna hi mahmah. Lungnemna, lungduana, thuakzawhna, Kha Siangtho a gahte, Galati lian 5 neu 22 ah, tu Kha Siangtho gahte gah dingin Topa in hong deih hi. Gah a nei dingin Topa in hong deih a, gah a nei lo theikung a kisamsiat, Topa i sum a samsiat tek mah bangin tuni-in samsiatna i thuak loh nadingin Topa kiang khangnote mahmah zong hoihtaka na khangnona uh hoihtak hong zam siam a, tua nute pate mahmah zong hoihtaka thu ngetsak a, Pasian thu sungah i nuntaknate kiphum dingin ah zung thuk kha in Pasian thu sung mah eite va lut tantan mai ding hiam? Tua thu sung bek mah nuntakna om hi zo. Tua thu sung bek mah khanlawh bang e suahtakna om hi. Tua man tuni-in Topa Jesu a min sung bek mah i suahtak nading, min i mit nading om ahih manin, ka la phuah mah bang leitung va pumpi a kilum le ta, van le lei a mang thong zongin a ang sung a khutkuak muan sung bek mah bitin lungmuanna om hi. Tuni-in i naupangte ding thu ngetsak ding hi hang, i maban ding thu ngen ding hi hang. 2022 kum cidam takin Christmas New Year te i zat theih nading le khangnote amau activity ci diam a, amau tavuan a sep khawm sawmna khempeuhte Topa in hong gualzawhpih a, tuni i sepna bawlna i kalsuanna ah Topa in eite a naupang pen a kipan a lian pen dong, a sia pi pen dongin biakzempil a suak thei dingin Topa in thupha hong piakna dingin deihtakin Topa kiang thungetna nei ni. I vekpi in thungetna nei ni. A tawpna ken amen thei dingin hong tawpna hong bawl ning. I vekpi in ah ki-apin Topa sungah thungetna nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka lungdam hi. Na tate nong it a, siang nong kalsuanpih. 2022 kum Topa tuni in ah, ole Topa, October, November, December, Topa December thupi tak mai khat zong ka nei lai uh a, Christmas te ahi zong Topa kiteelna ahi zongin, tu ciang Topa Pasian tuni in kum thak New Year te ahi zongin cidam le lungnuam taka Topa zangto ding le tuni a ka khangno la, ka khangnote uh, Topa khangno makaite, Halleluiah, Topa Sunday School naupangte, media lam, music lam ahi zongin, taka Topa thaka thupha hong pia, na tate tungah na gualzawhna thupi tak mai a thaka hong tung zel dingin hehpihna ngen, Topa nangma khut ah kong ap hi. Khangno lai ahihnate, ka ahihnate uh Topa, kuamah simmawh dingin om lo a, gamtat kampauna, sianthona, Halleluiah, ole nuntakna, itna, lahna, khat le khat sianthona, Topa mi siangtho, mi thupi dingin na tate hong makaih inla, ole kote nu le pate mahmah zong, siate ahi zong Topa, ka nuntakna mah Topa lamdangin nangmah hong lamto a, na hoihna tawh na tate nong tuam dingin hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, na Kha Siangtho in Topa, ka vekpi uh ah Topa, kikhel a, tui le Kha Siangtho tawh piangthak a, pianthakna kikhelna diktak mai, nangman Topa siatna panin nuntakna, Topa lungkhamna pan lungdamna, zawnna panin hauhna, ole Topa, kha lam a nop, Topa, Halleluiah, gentheihna pan nopsakna Topa ka ngah theih nadingin, Lawpa lungdam a, Topa tate tungah Topa tuni in ah, hih pawlpi mite, hoihtak a kimakaih pawlpite, thu kimang pawlpite, sepna bawlna hihna ah, Halleluiah, Topa biakpiaknate, thungennate, kikhop nopsaknate, lamna nopsaknate, nangma pahtawi nopsaknate, sumpi piak nopsaknate, hih na khempeuh ah na tate tungah nangma nasepna lianpi tak hong tungah thupha hong pia hong gualzawhpih nang le Topa Jesu aw, tuni in ah hong kikhawm thei lo, natna satna thuakte, haksatna dongtuakte, nasem laite a kipan, halleluiah, a thakin thupha hong pia, zing mahmah ciangah Topa Pasian tuni in nipi nite siangtho taka, halleluiah, nangma thu tawh Topa kimakaih a thupha hong pia ding le khangnote zong salamah Topa. Aw gospel kuan ding Topa geelna khempeuhte zong Topa nangman, aw le lasaknate, thugennate, hihna khempeuh le Topa, ko i Topa gamtatna khempeuh mite a dia example, a bi example i theihna dingin thupha nong piaksak ding neh tina kong ngen hi. Tuni in Topa ka genkhiat uh tampi tak om va, ka genkhiatte ka mawhna hong maisak a, nangman Topa nangma thu nungta, nangma deihna bang ka gen khempeuh uh a takah thupha nong pia hong gualzawhpih nang le khangnote hun zong Topa Pasian tuni in ah 2020 le kum Topa 22 kum zo in 23 tak ciangah a takah Topa kipuahphat a, hatna thak, damna thak, lawmna thak le Topa ngaihsutna geelna le Topa makaihna hoihtak tawh Topa makai zo ding tate khangnote tungah Topa thakin a diak khangnote thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Pilna siamna zonnate, sepna bawlna hihna khempeuh khalam salam ah, praise and worship te makaihna music lam media lamah zong a lamdang a khangto mahmah nangma minthangsak ding tate Topa suahten thupha nong pia nong gualzawhpih ding le Topa hun a kipat a kipat tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam ko in. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna, hong makaihna le hong gualzawhna hong piaknate zongin Kha Siangtho a eite tawh hong ompihnate in upna innkuanpihte le eite tungah leitungah bei dongin na kuan mi Jesu a min a thakin hong om den ta hen. Lungdam ei le Topa in minthanna khempeuh tang hen o, lungdam ei.